Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Marc 2020 cómbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú hóboror surkí. 29 taríkor din Fattorkilla Futtalongor mazé zalem Bormar militari adde Mog bagi loiyaré larái óiye de íbar mazé mozulum bekusur Rohingya ókkol cóhid óiye de ar zokómi óiye de ítarar gona bari zargói din bodin. Bangladecór muhájer kemor mazé Kutufalam bazarot besakina gorédde ítarattú thiañ usúl gorér geramor maincé. Bangladecór muhájer Rohingya rifuji kem Kutufalongor mazé aijja biínnar thaimor mazé ziín Rohingya ókkol lekáfora cíkka gorédde éndila senthar ókkolot zaiyaré dhunit dhoiya ókkole cekin goijjé. Bangladecór muhájer Rohingya rifuji kemot asé de Rohingyalla nomaindegi gorédde RSPH ottú pres rilis ekkán niyalaiyé, ziyánor mazé Rohingyar insáf faibolla de Hague zai nofarér, ziyánottú takid goríbolla thim uggúa Bangladecór kemot aibólla. Hóboror tofsil. Goto 2 din age 29 taríkor din Arkanor furan rajdán Fattorkilla Futtalongor mazé Bormar zalem militari adde Mog bagi loiyaré larái óiye de íbar mazé bekusur mozulum Rohingya ókkol cóhid óiye de ítarar gona dinottú dine bari zargói. Ehón loti cóhid ói giyói de lac ókkol fat asé, ar ziín zokómi foran aiyér adde zare hálotot asé, héndila yó fat asé. Éçe bútore héndila hálot óiye de hé farar uggúa Rohingyar mozbut murobbi, zibáttu bicí koumi than ar Rohingyalla bóli mehénnot gorí aiyér de lamba thaim foijjonto asé. Íbar lacoré foóila tuwai nofail, goto hailla íbar lac faiyé de. Farar baár dhákottú Mog farakkánor hañsa loiyaré súwari barizar bútore híbar lacoré tuwai faiyé. Ar íbar lac fadde októr mazé íbar golattú súri loiyaré haiththa. Ehón híbar lacoré héndila halotot faiyaré farat asé de Rohingya ókkolor hóuf dhor aró bicí bori giyé goi, ziyánolla ítara buzí nofarér. Boóut dhíla mamela ókkol, mamela yíanor bútore dahá zadde yíanolla ehón elakat asé de Rohingya ókkol bicí dhor hóufot asé bóliyaré tamam Rohingya ókkoloré zanaiyé. Ar ziín cóhid ói giyé goi ar zokómi halotot asé, háñzi giyé goi, iínor taadad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 1 nomborot Ibrahim Kholil, bafor nam Bodiuzzaman, boyos óilde 47 bosór. 2 nombor Kalaci, bafor nam Jamal Husen, boyos óilde 30 bosór. 3 nombor Zahid Husen, bafor nam Iman Husen, boyos óilde 25 bosór. 4 nomborot Muhammod Haris, bafor nam Siru, boyos óilde 18 bosór. 5 nomborot Muhammod Rahim, bafor nam Muhammod Zuhur, boyos óilde 6 bosór. 6 nomborot Muhammod Zuhur, bafor nam Sultan, boyos óilde 46 bosór. 7 nomborot Baggulla, bafor nam Jamal, boyos óilde 30 bosór. 8 nomborot Keshu Ali, bafor nam Azu Miya, boyos óilde 45 bosór. 9 nomborot Habi Alom, bafor nam Muhammod Jalal, boyos óilde 26 bosór. 10 nomborot Abdul Munaf, bafor nam Kala, boyos óilde 20 bosór. 11 nomborot Jabur, bafor nam Kalaya, boyos óilde 15 bosór. 12 nomborot Muhammod Toyyub, bafor nam Ishak, boyos óilde 28 bosór, 28 bosór. Ar gáil óiye de 11 zon, 11 zon mazé só zon óilde morot fuain, ar fañs zon óilde mera fuain. Bangladecór muhájer Rohingya rifuji kemot asé de mozulum masum Rohingya ókkol kemottú niyoliyaré baár kúle ham hóros gorí nofarér, ziyánolla boktororé fade raisón ókkolóre nokula de yíanolla, ziín gorib guruba manúic ókkol asé hítara e hátkana bazarot zai besakina goré, ziín ek zagattú loi ar zagar mazé bese goi de asé kemor bútore ódode. Eén thaimor mazé ítara mal kiniyaré aití fottí ekzonottú thiañ diya foré, ziyánor hálot zubani fúni sai. Mamu, assalamu alaikum. One bostár mazé asé de ki? Baiyon, torhari. Baiyon, torhari. Alugula. Alugula. Tóile one mal ín kinnón de hontún? Iyan Kutufalam station. Kutufalam station ottún. Toi aite onottún thiañ loiye né? 10 thiañ loiye. 10 thiañ loiye. Toi kiyólla lode? Hoi no fari, añára hoi no fari, ítara 10 diya óibo. Assalamu alaikum. Añí Muhammod. Mamu, one ze bostá duwa kinnó na? Hín mazé ki asé de bostár bútore? Bostár bútore makagula asé de, tío, bazi. Makagula bazi. Mokbul asé de? Toi hontú kinnon de? Bazarottú. Bazarottú kinnon de? Toi bazarottú naité niki bóle tiañ lo onorattú? Sodor okolottú loiyí no bade, yián to ikká uiththé añára Luaingar uzu uiththé, Luaingattú bade 10 tiañ, 20 tiañ, 25 tiañ, 30 tiañ, 40 tiañ, enne loi bade. E hone lo de? Eggúa ere dak loiyé bóle bade. Dak loiyé de, hé, fottí lastar mazé. Ziyanolla tará aros gorédde, ziín gorib guruba Ruáingga ókkolé hátkana besa kina goríyaré ek zagattú ek zagar mazé meénnot gorí dui sair fañs tiañ basai fare, híin loiyaré góror fuain suaindóre okto motabe hána dibolla, yíanor mazé dui sair fañs tiañ fade híin zodiyaré báhana didi loféladde óile bicí tokolif perecan lager boliyaré tará hoór. Aró fúañti hoódde ziín kemor mazé Bangladecór gormentor dipartment ókkol asé, óit fare tará hoói nofaré, étolla tará tók foóñsaibólla buliyaré aros yían goijjé dé. Aijja biínnar thaimor mazé Bangladecór muhájir Ruáingga rifuji kemp Kutufalongot asé dé Ruáinggar edukecon sentar, ziyánor mazé kompiutar ar elóm ókkol cíkadde sentar ókkol asé, zaga híinor mazé UNICEF ottú ar UNHCR ottú thim uggúa aiyaré héndilla sentar ókkolot zaiyaré aiccé dé visit thim híbaye cekin ókkol goijjé goi, thaimor uore fonná foránne ar hon hon hálotor uore taráre fonná forár hondilla hondilla gorér iín cekin goijjé dé yían zana giyé. Fúañti fúañti zetará dhunit der UNICEF adde UNHCR or torfóttu thim ibá aiccé dé yíano zana giyé. But I see your materials are in English. Do you find them easy to use, or you find English creates a barrier? Clear? সবার কাছে পরিষ্কার? মানে, আপনারা যে এখানে ইংলিশে, এই একজন ভাই, কয়েকজন ভালো কথা বলছে, ইংলিশে অনেকে পারেন, আবার আমার ম্যাটেরিয়ালসটাও ইংলিশে আছে। তা আপনারা এইটা যে বলতেছেন, ইংলিশটা কোথায় শিখছেন? Could we have, we'll come back to, yes, somebody different. Coming in city at home, I learned and I expect a lot of instruction from here. We hope that will be a to come in here. Bangladecór muhájir Ruáingga rifuji kemor mazé asé dé Ruáinggar insáfolla numaindegi gorédde ARSPH or torfóttu ekkán pres rilis niyalaiyé. Pres rilis yíanor mazé leikké dé Bangladecór gorment loi foijjonto mocwara goríyaré tará ekkán hotáre afil goijjé duniyaire, yían hás gorí International Court of Justice, ICJ, ziyán Netherlands The Hague or mazé asé, yíanor mazé Ruáinggar insáf uçí baade Ruáingga ókkolóre hon hon torika loi Bormar zalem hókumote zulum goijjé, íinor sobut ókkol beggún Bangladecór kemor mazé asé. Ar zetarár sañte zulum ókkol goijjé híin Ruáingga rifuji ókkol íin The Hague or mazé zai nofarér, ziyánor zoriya The Hague ot ICJ ttu thim uggúa Bangladecór kemot aiyaré ziínor sañte zulum óiye, ziín Ruáingga forigazi ókkol asé insáfolla tíaiyé, hítarattú report ókkol loibolla ar hítarattú muzubani hálot ókkol fusár loi baade hítara nizor gobá nize di faribó, ze kesor mazé aró mozbut dolil óibo hoi tará acá yián gorédde. Ar Bangladecór hókumot loi foijjonto mocwara gorí pres rilis yián niyalaiyé, ziyánor zoriya ítara acá gorédde Koksbazar elakar mazé zodi endilla ekkán idara bonodde óile aró bicí faida óibo hén hoiyaré tará acá yián gorí aros goijjé dé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.